Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ Кузебай Герд вордскем дырысен 118 ар тырме. Дано удмурт азьветлӥсез, тодосчиез буре ваён ужрадъёс быдэс элькунын ортчозы. Ижкарысь Кузебай Гердлэсь нимзэ нуллӥсь гимназия нунал ӵоже лыдӟонъёс радъяны чакла. Нылпи садэ ветлӥсь покчиос, шор но бадӟым классъёсын дышетскись пиналъёс урокъёс вискын Гердлэсь кылбуръёссэ шара лыдӟозы. Бӧрысь ужрад удмурт калыклэн дано пиезлэн синпелетэз доры выжоз. Кузебай Гердлэн Ижкарысь синпелетэз доры калык ӟеч сямъя 14-тӥ толшоре люкаське. Котькуд аре ужрад пӧртэм сямен ортче. Шоркарын улӥсьёс сюсьтылъёс ӝуато, сяська ваё, кылбуръёс лыдӟо. Дано удмурт азьветлӥсез, публицистэз, этнографез сӥлы карыны вуо Ижкарын улӥсьёс, студентъёс, тодосчиос, дышетӥсьёс но кивалтӥсьёс. Пичи Пурга ёросын выль фермер хозяйство кылдӥз. Выль Монья гуртын ыжъёс вордозы, но интыысь гурт предприятие понна со ыштонъёсын берытскоз. «Родина» возёслэн пудо йырзэс лыдъяса бусыосыз уг тырмо, нош табере эшшо но ичиялозы. Югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Сӥзьыл гинэ татын кыр бусы вал. Одӥг но ӝыны толэзь куспын со кенерен котырскиз, ферма ӝутскиз. Лэсьтӥськисьёс чырмыт ужало, матысь арняосы гидэз лэсьтон ужъёс йылаз-пумаз вуозы. Ужаны лыктӥм кадь ук. Отдыхать тынэм лыктэ. Куазьлэсь кезьытэз но, тӧлыз но, ум кышкаськы ни солэсь, нормально. Бергаськом. Выль Моньяын ужзэ мытӥз егит фермер Иван Халилов. Татын ыжъёсты вордозы, но чакланъёсыз бадӟымесь. На самом деле проект, он не узконаправленный, то есть это не только овцеводство. Есть такой спектр крестьянский, то есть это будет не просто какая-то ферма, а крестьянское хозяйство. То есть как было 200-300 лет назад у людей, как жили крестьяне, то есть здесь будут и куры, и козы, и лошади. Поэтому рабочих рук нужно будет достаточно много, то есть мы как минимум 15-20 рабочих мест только в первые 2 года мы предложим местному населению. Матысь дыре кенерен котыртэм пушкы мукет но юртъёс кылдозы: турын, бакча сиён возён интыос но мукет. Нош тулыс ини татчы 350 йыр ыжъёс интыяськозы, соосты Казахстанысь ваёзы. Скотину мы завезём, как только будет таять снег, чтобы пробивалась первая трава, чтобы минимизировать расходы на сено, то есть на закупочные корма. Все корма у нас экологически чистые, и их найти достаточно сложно, они дорогостоящие. Именно поэтому мы решили, что подождём месяц-полтора с завозом скотины, именно для того, чтобы вот минимизировать эти расходы. Фермерлэн валтӥсь малпанэз — вылӥ ӟечлыко, экологи чылкыт сиён-юон поттон. Валамон, 350 йыр ыжез 4 гектар вылын уд будэты. Соин ик фермер ватсаса ог 70 гектар бусыос басьтыны чакла. Солы пумит луэ интыысь гурт предприятие. СПК «Родина» ёросысь одӥгез азинлыко ужась возёс луэ. Татын 1460 сюро таза пудозы, отысь 600-эз кысконо скалъёс. Сомында пудоез сюдыны возёслэн аслаз музъемъёсыз уг тырмо. Соин ик гурт предприятие палэнын пудо сиён дасяно луэ. Со дуно усе. Гуртын фермер возёс кылдэмен «Родина» СПК-лы эшшо но секытгес луоз. Нош фермер катэн герӟаськем нокыӵе куронъёсты уг тӥя, ваньмыз катъя лэсьтӥське. Со сяна, мерлыко ужпумъёсты но сэрттыны-пертчыны чакла. Нокин янгыш ӧвӧл, нош югдур лэчыт. Ӧнерчиос чакламъя, со туала катрадлыклэн шекъёсыз. Туннэ та ужпумъя суд эскеронъёс кутскемын. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош гуртын возёс но ӧвӧл ке, фермеръёс но уж уг ӵекто ке. Воргоронъёс вашкала дауръёсысь лыктэм коньдон поттон амалэз куто. Елена Слесарева тодматскиз 14 аресысен пӧйшуранэн висьыны кутскем воргоронэн. Кизнер ёросысь Вуж Бодья гуртын улӥсь Иван Седовлэн пӧйшураны быгатэмез сюдэ ассэ но, семьязэ но. Пӧйшуран Иван Седовлэн вираз пыӵамын. Песятаез но, атаез но усто пӧйшурасьёс вал. Ас тани куиньыц капкан пуктом. Ачиз нырысьсэ пыӵал кияз кутӥз сизьыметӥ классын дышетскыкуз. Фестиваль. Атай пыӵал сётэ вал ни мыным. Коньы ыбылын ветлӥсько вал пуныен. Ну, коньы трос вал соку. Атай патрон зарядить каре, вить патрон сётэ, вот вить коньы ваид ке, охотник улод шуэ вал каждый раз со мыным. Мон ваисько вал вить коньы. Пуны-то сразу шедьтэ, коньы трос вал. Нош табере пӧйшураны быгатэмез уксё поттон амал но. Гуртын уж шедьтыны секыт, шуэ Иван Седов. Нош пӧйшур куосты капчиен вузаны луэ. Ну, тани нюлэскан штай сьӧр кутӥськом вал. Дуныз 17 манет вал. Коньылэн 3 манет. А туэ арлы тани кык сюрсэ вуиз ни со. Арысь аре весь 17 бере 30 манет луиз со, будӥз. Собере 90 и та дырозь вуиз тани. Но воргоронэз мукетыз сюлмаськытэ. Берло дыре пӧйшурасьёс трос луо, нош тэлез, отын улӥсь пӧйшуръёсты гажасез, валасез туж ӧжыт. Охотникъёс каждый гуртын кык-куинь сяна ӧй вал. Али молодёжь ваньмыз билет басьтӥзы. Ваньмыз нюлэс скал. И не разбирают, всех подряд бьют. Ми участокъёсын татын. Каждыйлэн аслаз участок. Мон тани участокысь примерно тодӥсько кӧня. Шуом, 10 вань ке, мон отысь ньыльзэ куто. Ну, чтоб больше половины мед кылёз со. А молодёжь до конца кутылэ. Кельтыны кулэ ук на следующий год опять. Нош Кизнер музъем пӧртэм пӧйшуръёсын узыр. Татын койыкъёсын но кыр парсьёсын ӵош трос вучайёс, балянъёс. Нош гондыръёс сярысь веранэз ик ӧвӧл. Нюлэс кушылын тӥяськем пасекаосы соос ӵем вуись куноос. Ну, гондыр луэ пасекаез разорять каре вал, чортӥзы милемыз. Отстреливать карыны. Вот уйин возьмаськыса, уйин потэм бераз ыбышкод. Ну, ыбыны надёжно кулэ. Подраны кошкиз ке, астэ шедьтоз со. Со запоминает по запаху, кин ыбе. Пӧйшурась выльысь тэле дасяське, капканъёссэ эскере. Серекъя, семьяез сюдыны кулэ ук. Шумпотэмын пуныез но, пӧйшурась юрттӥсьтэк тэле уг пота. Пуны но аслэсьтыз няньзэ ужаса поттыны кулэ, шуэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гужем шутэтскон лагере путёвка дунлэсь ог люкетсэс туэ но берыктозы. Анай-атайёсты заявлениосын возьмало дышетонъя управлениосын. Дыр 1-тӥ южтолэзёзь сётэмын. Вераны кулэ, анай-атайёс путёвка дунлэсь ог 50 процентсэ берыктыны быгато. Коньдон висъяське элькун бюджетысь. Но озьы ик ёрос муниципал кылдытэтъёс но асьсэ пиналъёссылы коньдон шедьтыны тыршо. Грах ёросын туэлы коньдэтазы со понна 200 сюрс манет чаклазы. Ог люкетсэ тыре тани управление образования, тани милям 2015-тӥ арын шутэтскизы 22 адями, а тани 16-тӥ арын ми турттӥськом келяны отчы 15 адями, потому что гуртъёсысь всё равно секытгес соослы келяны. Милям ещё отдел соцзащиты туж юрттэ, бесплатный путёвкаос сётъя малообеспеченный семьяос. Сӧсыръёс реабилитация ужрадъёсты тыро-пыдо ортчыны быгатозы. Россия кивалтэтын ватсаса коньдон висъян сярысь пуктэт юнматэмын. Солы луыса, мерлыко страхованиея фондэ 9 миллиардлэсь ятыр коньдон висъямын луоз. Та уксёен протезъёс но ортопедия ӧрын кутӥськись арбериос басьтозы. Висъям коньдонысь 1,5 миллиард манетсэ Россия улосъёс куспын люкозы. Удмуртиын туннэ нырысьсэ ляб адӟись но сукыр кылем пиналъёс понна мультфильм возьматӥзы. Кинотеатре коррекционной дышетсконниосысь но садъёсысь 100-лэсь ятыр нылпиос вуылӥзы. Кинотеатре вуэм пиналъёслы мультфильм возьматӥзы. Ляб адӟись нылпиос сое мед валалозы шуыса, кутэмын вал выль амал — тифлоперевод. Солы луыса пиналъёс адӟо. Тифлоперевод вера, кин но мар каре экран вылын. Таӵе аспӧртэм кино Ижкарын нырысьсэ возьматӥське. Кичӧлтӥсьёсыз — ляб адӟисьёслэн элькун лыдӟиськоннизы. Соослэн фондазы та дыре 23 фильм. Пӧлаз «Брестская крепость», «А зори здесь тихие» но мукет. Киноез дорын но учкыны луоз, но кинотеатрын мукет мылкыд, шуо мультфильме лыктэмъёс. Тулыс адӟытон радъямын луоз бадӟым муртъёслы но. 21-тӥ тулыспалэ быдэс дуннеын анай кыллэсь нуналзэ пусъёзы. «Шунды» огазеяськон праздник радын «Вераськы анай кылын» акция радъяны дасяське. Ужрад нырысьсэ уз ортчы. Азьло аръёсы анай кыллэн нуналаз «Шундыос» шоркарлудын удмурт-ӟуч кыллюкамъёсты «Мон вераськисько удмурт кылын» значокъёс сётъязы. Солэсь азьло «Удмурт трамвай» проектсэс улонэ пыӵатъязы. Егитъёслэн туэ проектсы удмурт водительёслы сӥземын луоз. Туэ ми озьы ик чакламы сыӵе акция ортчытыны но, значокъёс интые малпамы люкылыны машинаосы удмурт гожтэмъёс, наклейкаос. Соин ик али милям интернетын ортче сыӵе куара сётон, кытын котькудӥз быгатэ вераны, кыӵе гожтэмез соос лякысалзы асьсэлэн машиназы шуыса. Удмуртиын выльысь кыкетӥзэ ини «Пельнянь» фестиваль ортчоз. Йӧскалык политикая министерстволэн ӵектэм проектэз кылем арын кык Россия вожвылъяськонъёсын устоосыз пӧлы пыриз. Нош одӥгез сиён-юонэн герӟаськем ӧрын вормиз. Пельняньлы сӥзем дунневыл фестиваль мийым тулыспалэ ортчиз. Дырыз воштэмын уз луы туэ но, но ужрадэз ортчытӥсьёс оскыто, фестиваль улсын туэ тросгес ужрадъёс луозы. Тужгес но адӟымонэз луыны кулэ бадӟым пельнянь шудонъёс. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.